VDP number 1 Kaniabe arong Mirdan Langso along ingteng phli arta kechok lun kanam alim katalon mesen pen kepachun ponlo. Mirdan Langso Development Committee ameiphu Rensing Ingti, kongchunbang Babu Bey, kachipatirpi lapen number 1 Kaniabe arong asar Lunse Bey, VDP Dilip Ingti lapen Ponsing Ingti alanglitum kacherap chito pidunsi number 1 Kaniabe arong Mirdan Langso along ingdeng phli lun kanam alim arta kechok mesen pen katalon ponlo. Number 21 Borjan MC ahavar angkang kaparlo VDP number 1 Kaniabe arong Saijang Kuki arong pen chikoinot Mirdan Langso along Chiti achiklo niphai 30 lapen Phre achiklo niphai 1 arni nini apharman ingdeng phli arta kechok katalon rongber rongthak riso ejang aklimang pharsar phisarphu kadokave chingrumpet pen cherap chitosi ning arong aje chipirinti. Lapen ingsamjin pen lun kanam alim katalon kepachun long pame abirta Dillai pen Harsing Teron, News Fast Karbi Anglong asai hem along birta nangpali. Lalo neli tipo si chingrum nangkok mane itum laso abangke la osomar kipi kithi aphan, nahok mane la kehelu kepat kedun un-e atum, kipi kithi atum do, akleng phar atum do, amatsi nelitum labangso alun kanam alim nelitum binangkoklo. Labangso nanglitum kibi arong kopi arong iklo? La nelitum arong abangke nong 1 Kaniabe Mirdan Langso si iklo. Kene dolo, klemponlo. Nanglitum la pini lun kanam alim pen ningkan ko-an mesen nanglitum labangso kibi ponlo? Nelitum lun kanam alim kibi pon ke 2021 aningkan masi chengponlo, lasi pining abang bi pon bidal si pining bi pon thulo, si ningkan phli ang running lo. Aningkan ta lasonsi nelitum chirung ponbomlo, klem ponbomlo. Lasi ladak arong det delo hok Kaniabe rongsopi an nelitum rungdamlo. Lasi dak nelitum asan chona chirung ponlo. Lasi la nelitum la rong isi Kaniabe arong kangpi. Laso kangpi the-an ma nelitum rung pon nangkoklo, lasi dolong pen pharo isi si chirung ponsi klem pon. La nanglitum akemang abangke la ove kimi atum aphan kangthur ponji aphansi nanglitum akemang ma mate pi nangsi nanglitum akemang ponlo? Nangabangso angtung lun kan kibi pen akemang ma? Nelitum la non osomar non ove kimi atum aphan labangso kangthur ponji aphansi nelitum ke keklem pon. Te la non hat osomar atum ke kekan ata ninghang-o atum ta dokok. Pen ke kelun ta ninghang-o atum dokok. Selai atum aphan ke nelitum labangso amalin si bi ponpe pute ini pu rong lom lun tap ra ke suli dei, kan tap ra ke suli dei. Isi a-step pen, rup pen si klem ponlo pute, ladak kanlo pute alangtum aning arong ko, monit atum kelang sitame therak re detpo mo phike. Laso aphansi nelitum ke-ang ponsi.